Berita ke terubah ngalih hari tu. Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar sudah berjadi pengawal adat meresa baris basa serimbai pengawal Mungkal Aum Kunsian Negeri keterubah bagi penggal keempat Aum Kunsian Negeri Dun Sarawak ke-19 tahun 2025 hari Satu tu tadi. Pengawal berengkah ngau 105 ikut nyengkam tiga pegawai kanan ngau 105 macam pangkat hari pasukan gerakan AM ngau polis diraja Malaysia tamak mai tambai ke belah di Sempulang 40 raban pancaragam PSRM Kontijen Sarawak bertuai ke Inspektor Frankie Billy. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngaunya menjadi ke adat meresa baris basa di ulu ke pegawai pemerintah Perbarisan Deputi Superintendent Polis Harun Sarudin Muhammad dengan pegawai Panji Inspektor Muhammad Azizi Kamil. Bela datang yang mata ke pengawalnya bini yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tok Puan Dato' Petinggi Fauziah Muhammad Sanusi, Priman Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg, enggau bini Puan Sri Dato' Amar Jumani Tun Tuanku Bujang. Sapi Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugambas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, ngau Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kuhian, Speaker Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awan Nasar, Pala Menteri Kabinet Sarawak, Sekretari Perintah Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Bala Sabit Menteri Kabinet Sarawak, Bala Kaban Kunsi Negeri Adun serta Pemesai Kebukai. Nangkanya pengawal diteruskan dengan pengawal madah ke Awam berlabuh Ari Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia sebenar jaku pemungkal Ari Tun Pehin Sri Dato' Wan Junaidi. Awam Dun Sarawak ke diatur berengkas 19 nyentuh 28 Mei tu dekat berjurai ke 6 rang undang-undang RUU. 3 RUU dekat dipejurai ke Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uga Empas ngau RUU Belanja Tambah 2024-2025 RUU Belanja Tambah 2025 2025 ngau RUU Ngererak Dana Amanah Pembangunan Infrastruktur 2025. Kelimparnya Sapi Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan dekat berjurai ke RUU Kanun Tanah Ubah 2025 lalu Sapi Premier Sarawak, Dato' Amar Dr. Sim Kuhian berjurai ke RUU Upis Berkuasa Menua Ubah 2025. RUU Palan Biodiversiti Sarawak Ubah 2025 dekat diperjurai ke Menteri Pelajar, Inovasi dan Pemansang Pengelandik Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee Bisik 320 tanya di Sadang dekat dikenantai ke Baam Serato yang kaum 73 tanya bertulis.